Idanon mi kakabsat iti may samanen nga naragsak ken nabara nga panangkablaaw kada kayo. Iti kastoy nga oras iti malem iti Martes ket in tuding ni Apo Diyos kakabsat nga isu iti panagkakadwa tayo. Tapno adalin tayo iti napateg nga sa una agbalin nga balakad kada tayo kapsat. Tapno ti panagbiag tayo ket agbalin an nasalunat ken naragsak. Tadaytoy adadalin tayo ket dagiti tulbek iti maysa nga biag an naragsak ken nasalunat. Keys for happy and healthy life. Ada tayon kakabsat iti may kalima nga tulbek. Katagyaman tayo sipod ta dagiti kakabsat nga kadwa tayo nga agad-adal ket dandanon da kanyak kakabsat dagiti ragsak da nga adda iti kastoy a programa ket ibagbagada nga mabinbindimisyonan da kakabsat. Honestly, I will tell you this. Iti panagbasak kakabsat iti sao ni Apo Diyos. Tapno birukak dagiti tulbek nga isumet iti ited ko kada kayo nga adda ito'y sao ni Apo Diyos siyak iti umuna nga nabindisyonan kakabsat. Kada ito'y nga inted iti AWR iti Alicia wenno iti Northeast Luzon Mission nga programa kakabsat. It takes me time to make my own personal study and research. Ket dayjay pinagad-adal ko, siyak kakabsat iti nabindisyonan. Tati kunada awan iti mabalin mo nga ited, no awan ken ka. Inted nga umununa ni Apo Diyos iti ragsak nga sapulek dagiti nga tultulbag. Tapno mayalati kumet kada kayo kapsat. Sakbay ting agpatuloy ket agkararag tayo. Agyaman kami ama, agsipod ta, adda ka manen, nga dayawin mi kada ito nga oras iti malem. Agyaman kami ama, agsipod ta, adda digiti kakabsat, nga agururay kada ito nga oras. Agyaman kami, dadagito nga kakabsat, ket inimbitaran da digiti gagayem da. Ket in-share daw Diyos digitoy nga programa kadagiti gagayem da. Tapno no kasano iti panakabindisyon digitoy nga kabsat. Dagitoy nga gagayem da ama bindisyon namet. Dawaten mi nga iti Santong Espiritu iti mangidalan kada kami. Iti panagadal mi iti napateg nga saom. Dawatin mi nga bindisyonan na kami o Diyos iti panakaawat ken iti sirib nga gapu ita tronom. Dayto iti dinawat mi tinagana po mesos. Amen. Ag kakadwa kakabsat, saan nga mabalin nga pagsisinaen dagiti tulbek nga inadal tayo. Addan tukpat a tulbek, dati adalin tayo tatakit. Key number 5. Kas iti inararamid tayo kadigiti imon una nga upat kabsat nga episode iti panaginadal tayo. Inrugi tayo kadayjay key text nga masarakan ijay Josue 1 versikulo 8 na isurat ket basaen tayo kabsat. Daytoy a libro dinto umadayo itangiwat mo. No diket iti aldaw ken iti rabii pampanunutem to. Tapno tungpalem nga aramiden akas mayalubog iti suamin an isurat ken kuana. Ta iti kasta parang ayem to iti dalan mo. Ket iti kasta addan to iti naimbag abiyag mo. All of us kayat tayo kakabsat nga iti panagbiag tayo ket narangay.
Amin tayo kayat tayo kabsat, nga iti panagbiag tayo ket nembag. We would like to have experienced good life. We would like to experience a prosperous life. Ket dayjay iti tarigagay ni Apo Dios kada tayo. Ket sinapsapul tayo dagiti tultulbek. Naamuan tayo nga di umuno nga tulbek. God first. Nga intunno ni Apo Diyos, iso ti umununa, kadagiti panagbiag tayo. Ni Apo Diyos, iti puun ken gapu dagiti amin a desisyon nga aramiden tayo. Nasarakan tayo dayo umuno nga tulbek. Mikadua tulbek namuan tayo kabsat. Nga adda kuma iti naurdos a panagbiag. Apay, because orderliness is next to godliness. Namuan tayo nga ni Apo Diyos, ket kayat na naragsak kakabsat ko. Naragsaka. Tay di nakita na ni Adan. Kunana ni Apo Diyos, saan anasayaat nga iti tao agbiag ngang may maysa. God gave an answer kada di problema ni Adan. God made the solution. Taiso na iti ng parso kada di nga babae. Tapno adda iti kadwa ni Adan. Key number 3, happy spouse, happy house. No naragsak iti asawa nga babae, no naragsak iti asawa nga lalaki, no naragsak iti anak, adda iti naragsak a pagtaingan. Namuan tayo din na panalawas. Ti may kapatatulbek. What you eat is what you are. Dahil di saludsud ko kabsat, does it matter? Namuan tayo nga dahil kayat ni Apo Diyos a panagbiag tayo, still matters. Namuan tayo kabsat nga dadigiti napili nga anak ni Apo Diyos, dahil blue zone. Ket may isa kadigiti blue zones, ket isu iti Loma Linda University, where the Seventh-day Adventists live. Ket at atidug nga amang, about 20 years, kadagiti nga regular ken normal a panagbiag, dagiti Americans kabsat in other states. Anya, iti may kalima at tulbay. Key number 5 is sealed time with God. Iti malpasen kakabsat. Iti umuna alawas. Adda iti naramid ni Apo Diyos. Isu iti basain tayo. Genesis 2:2-3. Ket nalpasen digiti lang langit ken iti daga. Ket amin nga ornos na. Ket iti may kapito nga aldaw ti Diyos linipas na iti gapuanan nga inaramid na. Ket naginana iti may kapito nga aldaw kadagiti so amin nga inaramid na. Ket binindisyonan ti Diyos ti aldaw may kapito. Ket sinangtifikar na agsipod taken kwa na naginanaan na, kadagiti amin agapuanan, ati Diyos pinarsuana ken inaramid na. Adaitis usarin tayo kakabsat, nga natural doctors nga inted ni Apo Diyos, tapno agbiag tayo, anasalunat. Timon unay no sartay da new start, and then, nangaramid iti sabali kabsat celebration. Iti new start, naadal tayo kakabsat nga iti may sang anak ni Apo Diyos. Tapno na salunat, tapno na ragsak, amwin na dayjay ataraon nga masapol nga ilakam na. He knows the food, he knows his diet, he knows his nutrition. Namuan tayo kakabsat, EJE, we need exercise.
Ije Blue Zone, namuan tayo, nga digiti centenarian. They have regular exercise. Water. Naibalakad nga at least 8 nga baso iti inumen tayo iti agmalam. Tapno iti bagi tayo ket nadalos. Then we have S. Sunshine. Kasapulan tayo ti rumar. Then we have T. We have dayjay kuna tayo nga temperance. The letter A is air. Masapul nga da iti nadalos. Clean air. Nga isu iti ang tayo. Nga hantay ko mamabutang nga aginhale. Tapno into no ag-exhale tayo. Dagitchay nga adda kakabsat. Nga saan akasapulan iti bagi tayo ket isu iti mairwar. Then, the letter R is rests. To complete it is the letter T to make the new start. Trust in God. The letter R is rest. Amun tayo kakabsat. Nga importante dayjay oras aldaw nga aginana tayo kakabsat. Regularly kasapulang tayo ti aginana. Niya po Diyos inted na iti panakabingay iti aldaw. Kadalawag na iso ti aldaw, iti sipnget iso ti rabi. Ket iti inted ni Apo Diyos during the night, it is time for us to rest and sleep. Tapno da iti bagi tayo, ket mapapigsa nga agpaimanen ti sumarulong aldaw. Anya iti dumteng kakabsat. No saan tayo nga maited kada iti bagi tayo. Dahil kasapulan na nga 8 normal hours of sleep a day. Aday ti may isang gayem ko nga pastor, inted na day ito'y kakabsat ket. Isula una iti patcheck man. Iti kunana numalpas nga mangal daw. Day ito gamin tibilin ni lelong ko, kunana, ay pumanawain o rin, nagtutungtong kami. Anya gamin tibilin ni lelong na. Malpas amangan, awidem jepungan, sa nga ilyem itikinan. He needs to have his regular nap. Ngem adda iti kasapulan tayo kakabsat, dahil regular apa nagturo. Dahil iti problema. As we age, iti lumalakay wano bumabakit tayo. Umababa dahil turog with the number of hours apa nagturog tayo. It should be opposite. We need more hours of sleep. Anya gamin dagitay adda kada tayo nga isu iti lapad dahil umay dahil nasamit apa naginana ken panagturog. How about your room? Iti kwarto tayo kakabsat. It should be good ventilation. Nang nangrunay itatay, baka kada kayo. Sa dino man iti ayan tayo, nakadagdagaang nakapudpudot iti aldaw. Ada pa yung tinaramid iti DepEd nga half day kakabsat iti klase iti elementary. Morning session lang ganun. In the afternoon, adan iti modules nga yawid datapay. The hours in the afternoon are so hot. Nakita ta nga adan iti sakit nga ubing. Ket kitaan tayo kakabsat. Nga ni Apo Diyos inted na
dayjay nga example. Anya dayjay example? Dayjay time nga adda iti panaginana. Inkabil ko kabsat seal time. Daytoy kuman ket napili, daytoy kuman ket naaramid mo nga schedule. Awan kuma kakabsat iti mangdadael dayjay nga schedule unless on emergency nga dati papanam. On your regular time, adda kumakabsat daytoy nga schedule tapno turo ka. Anya ginted ni Apo Diyos ng example. Iti nang aldaw, umunang aldaw, nga na timay ka ng aldaw, ni Apo Diyos pinarsuana iti amin nga da. Ngem idin anakadanon ije may kapito nga aldaw, ni Apo Diyos pinili na nga naginana. There are three things that He did. He rested, He blessed, and He sanctified. Dayjay may kapito nga aldaw. Tibagi tayo kakabsat ket kasapulan na iti inana. Ulitet, itibagi tayo kasapulan na iti inana. Ti Diyos aman nakabalin amin, the all-knowing God, amuna nga iti pinarswana kasapulan na iti panaginana. Isu nga isu na mismo iti nangitid iti example nga isu na ginana. Saan ang mabannog iti Diyos? Ngem isu na naginana tapno sika ken iti siyak nga mabannog. Ket kasapulan tayo iti panaginana pilyen tay kuma nga adda iti seal time nga aginana tayo. Anyang aldaw dayjay pinili ni Apo Diyos, ni kapitong aldaw. Come with me to the first Sabbath in Eden. Anyan nga nagpintas kakapsat. Adadjay ni Apo Diyos. Adadjay ti pinarsuana nga ni Adan ken ti babae. Adadjay di ti pinarsuana nga maamin nga animal. Amin nga tumatayab. It was the first Sabbath, and it was filled with rejoicing. Ang pay nga importante kakabsat, daytoy nga aldaw. Anyang aldaw? Aldaw panaginana. Ni Apo Diyos kinunana ijay Ezekiel 20, kapitulo 20, versikulo 12 ken 20, na isurat ket basahin tayo. Kastamat inted kumat kadakwada, digiti alaldaw ko, apan na naginana, nga isuda iti tanda kanyak ken kadakwada. Tapno maamuanda asyak ni Hioba amang sanctificar kadakwada. Ket ngilinen niyo, digiti alaldaw, apan naginana. Ket isudan to iti may sa atanda, kanyak ken kada kayo. Tapno maamuan niyo asyak ni Hioba, a Diyos yo. Dayjay gayam inted ni Apo Diyos, nga aldaw apan naginana. Anyang aldaw? The Sabbath day, the seventh day. Saan laeng gayam kabsat nga isu dayjay panaginana tayo. No di ket di isu iti maysa nga tanda. It is a seal. Nga ammo tayo. Ket ammo iti Diyos. Ket ammo dagiti sabsabali. Nga sika iti anak iti Diyos. Taapay, dayjay Diyos nga pagserserbyam. Dayjay Diyos aman nakabalin amin. Dayjay Diyos ang namarswa. Isuna iti naginana, iti aldaw, apan naginana. Ket inbaga na kakabsat, nga agbalin atanda. It will become a seal. It will become a mark
mark of ownership. Dito tikang kanayan ko nga ibagbagano at dakakabsat tigay panaggiin nadal mi maipanggap ital daw panaginana. Ownership. Dito example nga kang kanayan ko nga aramid tapno mamuan tayo kapsat. It is a simple example. Mga yabak ijay audience, participation, actually iti ayabak kapsat ket talo. No inayabak ko man ni Juan, Santiago kadwa ni Juan, duada. Ayabak man ni Pedro, Pedro dita ka. Sika Juan, sika ti kapitan. Sika Santiago, sika iti tanod. Sika mo Pedro, sika iti nakapukaw, itinuang. Tinaramid ni Pedro ket iti gagangay apan nang inwayway de genuang na iti taltalo. Iti malam iti apan nan nga alaen ket iyawid na kuman de genuang na. Awam metten de genuang de jelangenen pasok ken kagudwa di tali iti nabati. Apan imbaga ni Pedro iti kapitan iti baryo. Dije kapitan nagredyo ijay munisipyo ket impakaambong da kakabsat kadagiti amin akap kapitan nga day iti maysa nga nakapukaw itinuang na. Sumaruno nga bigat addan iti damag naggapuken ni Kapitan Juan. So there's now an interplay. Nakikitaan buyan nyo di audience kapsat. Inbaga ni Juan, nga adda iti natiliw danganwang. In report na di munisipyo bag report na di kapitan, kit di kapitan imbaga na kit ni Pedro. Ni Pedro na pan, iti tinensya. Apan na nga sinapol ni Kapitan Juan. Ni Kapitan Juan, inayaban na ni Tanod Santiago. Kunana ke apay nga dakakabsat, kunana ke ni Pedro. Gamin kapitan ket namuak nga dati na tiliyo nga nuang ket idikalman na pukaw dinong ko. Ke ada ka diti pamaneknek mo nga nuang mo dayjay. No dadu makabsat to make my point more to be understood, the audience. Iti aramidek nga dialogue ni Pedro ka wen kapitan da genuang ko ket dati dua asara na. At dati upat asaka na. At da may isang ipos na. He will describe di Carabao. May akadimat ni Kapitan Juan, akas diya nga description. The point is this. Idi kakabsat nga ni Apo Diyos pinili na iti maysa nga aldaw. Awanan iti sabali pay nga aldaw. No saan nga dadya may kapito nga aldaw, iti pinili na nga agbalin nga aldaw apan na ginana. Taiso na ginana, binindisyonan na, sinangtipikar na. Apay nga ibagak kakabsat dadya inbaga ni Pedro, nga dadya nuwang ko dati duwa nga sara na, dupat nga saka na, di may sa ipos na. Gamin, adu dagiti mangibaga. Nga mabalindan a pumili iti anyaman nga aldaw iti may sa alawas. Tawan iti nagdumaan da 24 hours dagiti lang aldaw. Makaungit pa'y kay din ani Kapitan Juan kini Pedro no kasday. Pilosopukan sa ako na siguro. Ngayon ni Pedro kabsat. Ketugot-tugot na dayjay panakarehistro dayjay nuwang na. Ket kunana ken ni Kapitan. Kapitan, adadtoy dayjay titulo dayjay nuwang ko. Iji aking kanawan nga bakrang na. Adda iti marka. Iti marka ket dayjay initial ko. P.
Kaya kunana ni Kapitan kini tanod nga Santiago, ingkaman kita da genuang. Napan tay tanod. Kunana di tanod, Kapitan, kunana. Adda iti letter P, iti bakrang, da ito inuang. No saludsudin katatakabsat ko, no sikat da di Kapitan, anya itaramidem. No siyak di Kapitan, anya itaramidem. Itid ko da di anuang kini Pedro. Tapay, napanaknakan na. Nga da di anuang kit kukwana. Kasano nga napanaknakan ni Pedro nga da di anuang kit kukwana. He put a mark kadayjay anuang akukwana. Kasano nga amo tayo dayjay aldaw a panaginana. Because God put His mark. Haan nga marka ni Pastor Rapanan, haan nga di markam kabsat ko, dayjay marka ni Apo Diyos, tainbagana ni Apo Diyos, ta isu may sa atanda kanyaken kada kayo. God made the Sabbath as a mark. Tapno dayjay nga tanda, isu iti mang sanctificar kanyam ken kanya. Isu dayjay atanda, maamuan iti amin. Nga sika ken iti siya, kukuha na tayo ni Apo Diyos. Now you will be asking, Pastor, tadadalan tayo tulbat. Iti naragsak, ken iti nasalon at abiyag. When kabsat ko, iti tulbat nga adda, iti na ituding, sealed time. No sealed, hamo nga mabalin nga garawan. Hamo mabalin asukatan. No ni Apo Diyos iti nangibaga, nga daytoy nga aldaw, ket aldaw apan naginana, ket aginana ka kadayjay nga aldaw apan naginana. Does it has a meaning? Does it have a blessing? When? Ta iti kapipintasan nga aramiden iti panagbiag. Isu dayjay panang surot tayo kini Apo Jesus. Kini Apo Jesus la. I have decided to follow Jesus. No anya iti inaramid ni Apo Jesus, isu iti aramidem, you will have the key for a happy and healthy life. Laglagi pun tayo kapsat. Dayjay kuna tayo ijet key number 2. Orderliness is next to godliness. Satay inayon kakapsat nga dayjay orderliness kadwa nagayam ti panagtungpal. Saan kanto nga orderly? No saan mo ang nasursuruan ken agbalin ang kababalin mo, dayjay tungpalem, dayjay pagayatan ni Apo Diyos. Remember this, the model is Jesus. The model is God. Dayjay punganay, ti Diyos na ginana, iti may kapito nga daw. Ket iding imayen, iti anak ti Diyos naglasag, tapno umay na nga isalakan, iti tao, isalakan na kakin isalakan na. Nangited kakabsat, iti example. Nga sikakit iti siya, natalged, natuladen tayo. Anya dayjay nga example. Lucas 4:16 na isurat, ket basahin tayo. Ket imay sa di Nazareth, isu adimakkelan na. Ket simrek kas ugali na iti aldaw a panaginana. Iti sinagoga, ket timakder ang nagbasa. The key word there is, kas ugali na. Ugali
ni Apo Jesus. Manipod pa'y idi punganay. Inggana idin nga imay anaglasag. Anya ugali na. Nga iti tunggal aldaw apanaginana. Napan iti sinaguga. He rested. Naginana. Nakakabsat nga iturong dagiti gagayem tayo. No kung makitain da ka, no kitain da. Intun ko na dagit. Dahil iti panagamamumi kanyang. Anya lang din nga, nagsayaat no ibagada met kit ibagate mo. Agyaman nakita nga ti panagbiag ko ket kasta. Ngem ibagakken ka. Kastoy iti panagbiag ko. Ta sursurutek laen ni Apo Jesus. Ta iti inbagana ni Apo Jesus kakabsat. Denggan nyo. Ket kinunana kadakwada Marcos 2:27. Ti aldaw a panaginana na aramid ami paay iti tao. Ket saan at ti tao maipaay ti aldaw panaginana. The Sabbath was made for men. Idi nga inaramid ni Apo Diyos iti tao. Inaramid namet iti aldaw a panaginana. Taapay, masapul nga daytoy at tao a pinarsuana. Amwen na. The key of a happy and healthy life is adda dayjay time nga isu iti ited na nga agpaay kini Apo Diyos. Every day we need to rest. Every day we need to rest. But on the seventh day, it is a special day of rest with God. No kasano kakabsat day the fellowship nga inted ni Apo Diyos kini Adan kini Eva ijay iden. That fellowship was lost because of sin. But that lost fellowship, gapu iti basol, was restored by Jesus. Ket dayjay kakabsat nga insubli ni Apo Jesus. Isunto iti nanamen dagiti anak na inton no tawiden tayon dayjay gloria nga insagana na. Let's look to the future. Inpakita ni Apo Diyos kakabsat iti kinapateg dayjay aldaw a panaginana. Isaiah 66 verses 22 to 23 na isurat ket basaan tayo. Takas ka dagiti babbaro alang langit ken baro adaga. Nga aramidet to agtalinaed danto iti saklang kukuna ni Jehova. Kastan tumet iti panagtalinaed dagiti putot yu kenaganyan. Verse 23. Ket maaramid to amanipod iti may sa alutwad. Agingga iti sabali. Ket manipod iti may sa nga aldaw apanaginana. Agingga iti sabali. Amin alasag umaydan to agkararag iti sangwana. Kuna ni Jehova. Inpakita ni Apo Diyos kapsa. Nga iti langit nga pangurnungan na kadigiti amin ang may salakan. Iti langit a pangurnungan na digiti amin ang nasarakan da digiti tulbat. Iti naragsak
Kinasalunat apanagbiag. Sika ken iti siya. Urnungin to ni Apo Diyos. I would like you to notice this. Kayat ni Apo Diyos nga sika kabsat ko. Let me talk to the fathers. Kayat ni Apo Diyos nga sika kabsat ko. Agraman ti ayayatem nga asawa. Agraman dagiti anak mo. Anya ti kunana, agtalin na iddanto. Iti saklang ko kunan ni Hioba. Kastamat ti panagtalin na dagiti puto kinagan. Remember the key? Happy house is made up by happy spouse. Dayjay gayam pamilya nga naragsak dito rabaw ti tagaitatan. Amuda, dayjay tulbat. Nga iti aldaw apanaginana. Pinili ni Apo Diyos, minarkaan ni Apo Diyos, nga isu iti aldaw, nga itatta, ken iti umay nga panawen, dito'y daga, ken iti langit. Dagiti anak na, amuda, dagiti anak na ulitek, amuda, iti kinaimportante that they will set a time. Anya dayjay nga time, dayjay pinili ni Apo Diyos nga agpaay kadakwada. Anyan nga nagragsak. I could just imagine heaven. Adan tudjay tayo panagkangkanta. I could just imagine heaven. Adan tudjay iti panagkarkararat. Iti sangwanan ni Hioba. Taapay, nasarakan tayo iti tulbar, nga ditoy rabaw ti daga, iti agdama a panagbiag tayo. We have found key number 5. Nga adda iti silyado nga aldaw, nga isu iti pinili ni Apo Diyos nga agpaay ken kanya. Kundi iti amin nga anak na, tapno maisinada, tapno masangtifar da, tapno mapasantuda, gapu ken ni Apo Diyos. Ket iti araramidem itatakabsat ko. Ti araramidek met kabsat ko babaen iti parabor ni Apo Diyos. Isagsagana ni Apo Diyos. Sino? Sika ken iti siya. Nga sumrekto iti panaginana ije pagariana. Do you need rest? Oh, I love to take rest. Idi Friday, da kami ken ni Mrs. Rafanan, we went to Aritaw. Iji Aritaw kapsat isu iti ayan the sister Gemma, ken ni brother Jerry, ken ti pamilya na. Iji kami nga nagdagos. Was it tiring? It's tiring. Tapinilik kakabsat nga itiro kami. Nagna kami ijay maliko. Ijay maliko ado ang nalikul-likul. And the road is very steep. Idinakadanon kami iti may isang rest area. It's almost noontime. Nagpintas kakabsat. At the jay we were under the pine tree syrup dagiti salon. The air was so cold. Idikuan, kunak ni Mrs. Rafanan, it's time to have a nap. Amo yun, daday ko natin yung power nap. Nabanok kami iti Friday, but we thank God there was that Sabbath. Idi nagsubli kami manen, idi Domingo. It was
tiresome again. Ngumibagak kada kayo, every time nga adda dayjay panaginana. During the daytime, God wishes that you have 8 good hours of sleep a day. Kitno saan ka nga makaturog, iti kararag ko kan nakakuman ni Apo Diyos, iti nasamit apa nagturo. You need rest. Yung manyarakit din ta intunudong teng aldaw apa naginana. We put every work aside. Tapay, it is our time to be with God. Wherever you will go, anyaman nga balay na iti papanang. Remember, kadayjeng aldaw, it is your time with God. And God will give you titid nanto kanyang nasalunat, naragsak, apanagbiag. Taisuna dayjay mang sanctificar ken ka. Taisuna iti nang sanctificar kadayjay aldaw. Ni Apo Diyos, tulungan na tayo kakabsat. May we have good rest every day. Ngam nang runa, into no umayen dayjay mi kapitong aldaw. May we have a sweet rest with Jesus. Ni Apo Diyos, inayat na ka. Amuna akasapulam ti inana. Isuna itinagbalin a modelo. May kang kakuma, itinaragsak, ken nasalunat, apanagbiag. Agkararag tayo kakabsat. Agyaman kami ama, kaputay ayaten na kami. Inted mo iti aldaw kapanagin na, pinilim iti may kapitong aldaw. Manipod pa'y o Diyos, iti punganay, ingana itata. Kat dayjeng aldaw, pinilim tapno sika, kayat mo nga makiadda kami ken ka. Sa di naman o Diyos, iti ayan iti balay mo. Dayjay kuma iti tarigagay mi nga iti aldaw apanaginana, awan kuma itilangan. Adda kami itaunag ti balay mo, akas ti naramid ti anak mo, iti addadtoy rabaw ti adaga. Tapno Diyos, iti sisirek mi iti balay mo. Itid munto, dagiti napili nga bendisyon kada kami. Dagiti nga bendisyon, mangitid to kada kami tinaragsak. Kinasalon at apanagbiag. Bendisyon o ama, digiti kakabsat, nga kaduami nga nagatal. No addaman kadakwada o Diyos, iti agkurang, dagiti oras, iti napanaginana. Itid mo kadi ama, kadakwada dayjay nasamit apanagturo. Ikatam iti anyaman a problema, panagdandanag, kano anyaman ng umay. Isukat mo o Diyos, dayjay nga panagpamati, nga adda kami iti sidong iti panagayat mo. Ket ijay iti ayan iti pudno, atal na ken panaginana. Agyaman kami, itinagan niya po mesos dinawat midigitoy. Amen. Ken amen. Intunumay nga lawas kapsat, at dantuman adalim tayon asabali atulbay. Pacheck nga ururayin yun to, dayjay. Ni Apo Diyos iti makianda kada kayo. Imbag nga malamiyum amin kakabsat.